enggak bisa dibilang jabur. Kita akan coba dengan umpan evaporator aja dulu, pensil, koper. Kalau udah ada sambutannya, nanti kita coba semua lur stick bait. Kita prepare dulu mas bro, semoga ada sambarannya mas bro trip kali ini. Kita casting di sungai cari hampal, pau. Kita coba umpan ini dulu mas bro, yang baru dibikin. Swimmer made in according channel. Sendiri mas bro, tidak kolaborasi. Mudah-mudahan tidak ada hujan mas bro, cuaca sudah mendung. Mudah-mudahan gak dikasih hujan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai dari atas dulu mas bro, nanti pindah ke bawah ke hilir. Sambaran mas bro, nggak kena mas bro.
Aduh. Strike, Mas Bro. Strike, Mas Bro. Strike, Mas Bro. Strike, Mas Bro. Ah, kocolan, Mas Bro. Swimmer killer. Swimmer killer. Kocolan, Mas Bro. Kocolan. Kau. Kecil, Mas Bro. Ikannya, Mas Bro. Bro, kita akhiri aja video kali ini mencari hampa di spot Cimandiri dengan satu hampa mencari apa. Sekian dan terima kasih. Cuaca sudah menunjukkan mau hujan, Mas Bro. Kita tutup saja hari ini. Salam satu joran. Jangan lupa like, komen, subscribe.